Paulette? Paulette, vous êtes là? Yvonne pestait. Elle avait froid, resserrait son châle contre sa poitrine et pestait de nouveau. Elle n'aimait pas l'idée d'arriver en retard au supermarché. Ça, non! Elle retourna vers sa voiture en soupirant, coupa le contact et prit son bonnet. La Paulette devait être au fond du jardin. La Paulette était toujours au fond du jardin. Assise sur un banc près de ses clapiers vides, elle se tenait là des heures entières, du matin jusqu'au soir peut-être, droite, immobile, patiente, les mains posées sur les genoux et le regard absent. La Paulette causait toute seule, interpellait les morts et priait les vivants, parlait aux fleurs, à ses pieds de salade, aux mésanges et à son ombre. La Paulette perdait la tête et ne reconnaissait plus les jours. Aujourd'hui, c'était mercredi, et le mercredi, c'était les courses. Yvonne, qui passait la prendre toutes les semaines depuis plus de 10 ans, soulevait le loquet du portillon en gémissant. Si c'est pas malheureux, ça. Si c'est pas malheureux de vieillir, si c'est pas malheureux d'être si seul, et si c'est pas malheureux d'arriver en retard à l'inter et de ne plus trouver des caddies près des caisses. Mais non, le jardin était vide. La mégère commença à s'inquiéter. Elle alla derrière la maison et se mit ses mains en cuillère contre le carreau pour s'enquérir du silence. D'où Jésus, s'exclama-t-elle en apercevant le corps de son ami étendu sur le carrelage de la cuisine. Sous le coup de l'émotion, la bonne femme se signa n'importe comment. Confondit le Fils avec le Saint-Esprit, jura aussi un peu, alla chercher un outil dans la remise. C'était avec une binette qu'elle brisa la vitre et au prix d'un effort magnifique qu'elle se hissa jusque sur le rebord de la fenêtre. Elle eut du mal à traverser la pièce, s'agenouilla et souleva le visage de la vieille dame qui baignait dans une flaque rose où le lait et le sang s'étaient déjà mélangés. « Oh, Paulette, vous êtes morte là !» Le chat lapait le sol en ronronnant, se moquant bien du drame, des convenances et des éclats de verre tout autour. Ensemble, c'est tout, d'Anna Gavalda.